Mak, kama lo lah paja tu, ah. Tadi pulang lai. Kama lah anak tadi? Lah tangah hari, ari alun juo pulang. Alan dicarinyo tapaniang dek anak sikua ko. Sikua ko tingga lah nyo, ah. Tigo anak inyo nan katimalangan surang. Nan lain cadiak-cadiak, lah sarjana-sarjana. Kok nan inyo antahlah kajadiannyo. Bantuak indak salasai. Ah, nan salah dek awak antah. Ma lah Mak Le ko, ah. Lai di rumahnyo kini ko lah. Anaknyo lah baulah lah. Durian nak diambiaknyo. Dimaliangnyo. Ko dapek ko, awas. Ma lah Mak Le ko, alah, alah. Ma lah ni. Lah bosan sangaik, jadi paja lah bosan sangaik. Cari je dulu lah. Patang urang mangadu. Duo hari ko urang mangadu sahari. Ah, tu nyo tu ah, Mak Le tu nah. Mak Le! Yo, baa caronyo Mak Le le, wah. Ko ndak amuah jo kecek-kecek takah ko doh ko. Ko durian baunian dari putiak lah ka gadang baunian ko, ko ah. Iyolah, agiahlah den ngecek dulu ah. Ndak waang se nan ka den sanga, samuang jo padusi mah. Yo, kini awak ndak mau tahu doh. Dari baruak sikua sampai tupai 10 nan awak unian tu tak. Kini ko ndak nonton doh. Ganti rugi sudah di Mak Le durian awak tu baliak. Awak ndak mau tahu doh. Ah, ndak itu dang doh. Ha. Bara durian ang rapun ka bawah den ganti. Tapi den cari lah birungkang tu dulu ah, kama lah kini ko ah. Kalau nampak dang ampai se lah jo kaki, patang kambiang urang diirik-iriknyo. Kok kambiang se ndak baa diirik, ikuik-ikuik kambiang urang digigiknyo. Ini ado anak den. Ah, jadilah, bialah beko den etong ko. Den caliak ka pondok ang, ang tunggu se lah den di pondok ang. Bara durian ang abih dinyo, den ganti beko. Den cari paja ko dulu ah. Lah. Lah. Lah, lah. Kini ko tamui ambo ka pondok durian di ateh. Den cari paja ko dulu, lah sobok den kabek ko ndak den kandangan paja ko. Yo. Den cari ang beko. Lah. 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 Ha. Nah. Nah. Nah, samo baliak se lah, nah, samo baliak se lah. Sia nan magak siko? Sia nan magak siko nyo? Honda sia lah ko ah. Mapak den tadi nak tibo-tibo dah. Oh, paja ko kironyo mah. Indak anak den ah. Abak. Ado nanyuik anang ka sumpu nyo. Mayo bato awak nyo, Bak. Nang bali urang tu nang makan. Maibo yo, Bak. Ciek lai salasai tambah lo ciek lai. Nah, pulang wak lai. Kama? Ning kandang anang. Nah. Umah awak, Bak. Umah awak, Bak. Eh, pulang wak lai. Oi. Kama, Bak? Kama, Bak, kama? Boleh nonton, ka gaduik ah. Ni lah. Eh, beko lah pulang ah. Yo, abak lakang. Den bawa onda surang. Oh. Oh. Baco iduik ke? Oi, tu patah kaki dek ko ah. Tengok lah. Eh, sayo dulu urang kampuang. Manga, Bak. Dek tak tahu manga-manga dah. Den urang santiang, den urang kuaik, kuaik, kuaik. Makaliki urang ka den cilok lai, eh. Tawang buah-buah tu lai doh. Ado lapau den bai lanjo ciek lu. Assalamualaikum. Ih, Pak, aku udah lapeh lo, anak Mak Le ko go. Ih, Pak, aku. Ih, jan ambiak jo lai. Kecang ko Mak Le ni ko. Tek. Assalamualaikum. Tanyo, Tek. Kaduo. Tanang je lah, Tek. Beko abak bayia mah. Abak tibo japuik mah. Wah, iko manyo siko taranak ko, ah. Astaga. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Siap. Ayo, tibo lah, Bak, den. Bak, anjo, Bak. Hehe. Baoklah anak Mak Le, le Mak Le, lah banyak ka lewat diambiaknyo Mak Le. Deh, pulang lah ang lai yo. Baoknyo lu, Tek. Banga pulang, Bak. Lah, pulang lai. Den baok ang ka dukun lah nyo ko. Awak ndak gilo doh, Bak. Tunggu lu, Mak Le, bayianyo mah lanjo tadi. Jadi ambiaknyo. Bara lanjonyo? Bara nyo ambiak? Mak ampun. Onyok ti, Bak, ya? Wah, ambiak sudah labiahnyo. Nah, pulang lai. Den baok ang ka dukun lai. Awak ndak gilo doh. Anak lah takah tu, balapeh-lapehan lo. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Masuk, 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 masuk. Ado paralu apo, sanak? Iko, Nyiak, kambo nyo barubek, ah, tarimo kanainyo ko, Nyiak, ah. Kanai baa, Bak, ko, Bak? Duduak dulu, duduak, duduak. Jalehan di tampek duduak. Siko duduak. Kok ado keperluan, Pak. Jadi manga, Pak? Duduak, ang, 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 bari dabiahnyo di Nyiak tu. Dabiah? Ini, Bang. Dia nak tahu gilo lah, Pak. Makasih Apak datang kamari. Iko lah, Nyiak, ah. Batigo anak ambo, nan duo lah sarjana. Nan surang ko lah S8 caliak lah karajonyo, Nyiak. Dima kanainyo antah, ko bantuak ambo lai salamaik, ko inyo kanai, Nyiak. Kanai batua lo, Bak. Jan lai ciek, Bak. Ko manga ko? Nampak. Iko yang kanselai tu, Pak. Ah, baa lah caronyo, baa pandai Nyiak lah, tolonglah. Dukun kah? Dukun. Ah, yo, insya Allah wak tolong. Kok iko pun kok diijabah dek Allah, bia siaiknyo dari kanselainyo. Kok kanai. Awak dah sakik doh. Ndak ado sakik dah. Saraik-saraiknyo lai tahu Apak? Ah, saraik-saraiknyo, Nyiak. Inyo, apo sajo saraik-saraiknyo, ambo paniak asalnyo lai sanang. Ah, saraik-saraiknyo, yo tigonyo dari awaknyo, Pak. Ah, talua nago sabutir. Hah? Talua nago, Nyiak? Ah, tu talua acek duo butir. Ah, sisiak baluik duo sisiak. Di mano ado baluik basisiak, Nyiak, bato, Nyiak, Nyiak, macam bantuak antu, Pak. Aniang. Aniang lah. Ah, sakik gilo soto-soto jo urang siaik. Inyiak gilo mah. Wak siaiknyo. Ah, iyolah parah anak apak, Pak. Iyo kan itulah, Nyiak. Oh, itu saraiknyo, Nyiak, yo. Kok model tu baa nyo, Nyiak? Ambo tahu barasiah, Inyiak sajo nan mancarian. Jadi, ah, yang kini wak cubo mandian ka lubuak patamuan di bawah tu. Wah, jadi, Nyiak, ambo Awak lah mandi. Daki so taba mandi dari ma, jan mangarengkang, yo sakik dabiah beko. Oi, ndak, Nyiak, takuik. Ka siaik ndak? Alah siaik, wah, alah siaik. Ayolah, barubek, barubek jadi, Nyiak. Lah sunat, awak lah sunat. Mandi, mandi, mandi. Mandi, mandi. Dukun je lah mandi, dukun, dukun pun kambiang, ah. Mandi, mandi. Nah, duduak, duduak. Ayo. Ai, karuah ko baa bunyi? Ah, pas bana saraiknyo ko mah. Manyian karak-karak yang ado, karak-karak dakinyo. Kalau ndak usah, dukun nan bakarak. Kalau indak sanang, Nyiak, anyuik sajo lah lai, Nyiak. Anyuik, usan, anyuik, anyuik sajo lah. Ah, ndak, biar ndak baranak kan. Ah, mandi, mandi, mandi. Mandi, mandi. Ah. Mandi kah? Pailah sakalian yang pai. Pai, pai, pai. Ya, ciek. Sakali. Duo. Wah. Tigo. tu ampek. Alah deh. Limo. Aia baun, aia. Aia baun. Tujuah, siaik, siaik. Wah. Wah, siaik. Nah. Mancilam tu, sasilaman. Luruih. Mancilam, mancilam. Anyuikan, anyuikan. Dima kanainyo ko? Dukun tumbuang, dukun ke? Anyuik. Anyuik. Anyuik, nyilam. Anyuik biko ngaja lo, ah. Nyilam anyuik ke? Ndak, nyilam tu. Nyilam. Nyilam. Eh, bunduang. Ah, tu ah, lah. Lah. Oi, anyuiknyo, anyuiknyo. Tolong, tolong anyuiknyo. Ah, lai bisa salamaiknyo mah. Lah siaiknyo barati. Lah takuiknyo jo mati. Barati lah siaiknyo ko, Pak Jorong. Siaiknyo di nyiak. Ah, lah siaik. Takuiknyo anyuik, takuik mati nyo mah. Sia namo ayah? Sia namo apak? Ayah Mak Le. Ah, lah siaik ko, lah siaik ko. Oh, sia. Ah, piang mubek, situ gilo tadi. Sia nan gilo, kecek lah awak gilo, jaleh awak sehat ko. Ah, yo manjur. Gilo deh ko, ah. Jadi anu je siaik lai tu. Ka babanaman dia? Oh, indak, indak, lah siap. Lah siap, lah siap. Alah, alah. Iya. Alhamdulillah. Pulang, pulang lai. Ah, pulang wak lai. Eh, tunggu. Ya. Alai. Ah, iyolah siap namun deh. Makasih banyak, Nyiak, ah. Iya, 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 sama-sama. Sagagah ko, ah. Amuah lah jadi urang gilo. Panipu dah ni. Maka biak buat sia kan? Di ma dapek tadi? Ndak tahu dah. Ah, lah siaik nyo berarti, lah siaik. Makasih banyak, Inyiak, yo. Nanti kami pulang dulu, nah. Iya, makasih, iya, Inyiak, yo. Sama-sama. Pulang lah. Cium tangan. Dukun baun. Nah, kami pulang, Inyiak. Iya, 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 iya. Bye bye. Ah, iko rumah dukun nan maubek Jo tu. Oh, di iko rumah, eh? Ah, mintak makasih awak ka inyo. Awak ndak ado gilo, eh? Nah, tadi mintak makasih awak ka inyo lu. Ari apo lu mintak makasih? Sanang lah jadi dukun, yo. Ah, pitih diantaan urang, ko pitih baru kalua dari bank, ah. Deh, tangguang harunnyo, bah, harum cicino bantuaknyo, yo. Makasih lah untuk pasien yang tadi. Nah, banyak pitih, Pak. Dek, harum pitih baru, ya. Ah. Jadi gilo dukun, eh? Antah, tu kan sanang ajo inyo. Pindah ndak? Antahlah. Masuak ka dalam dulu nah. Nah, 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 nah. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Walah, kanai dukun tadi. Masai lah, Wayo. Ko kanai dukun ko mah. Jadi awak maubek lai? Hah? Wanyik sajo banyak. Wanyik iya kadang lai. Kun. Ah, baanyo. Baanyo. Sia awak? Nan maubek anak awak?